It a kill mi, man. Fi see fucking place dirty so. Yuh understand mi? Mi nah seh yuh cyaan nah see, yuh know. One likkle Haitian woman nuh more, who more if yuh a do yuh head cross inna Miramar deh. Nah see. Yuh nuh waan see bloodclaat big house. Him husband drive one, weh yuh call it, di car dem deh. Weh di car deh name? Di one wid di beep pon it. Bentley, mi rassclaat. Yuh nuh waan see di inside a di Bentley house to bumboclaat. That's why when yuh a pass people yard, don't talk bout seh, don't wish in di nah see. Mi seh, Parry, mi seh mi go in deh to bloodclaat. Mi couldn't believe, cause when time mi wife pull up and mi see Bentley, mi seh, yo, this a tough. This tough right now. This when mi go in deh, mighty God. Di frowsy scent alone. And di stinking dog shit dem, when yuh look, mi a seh, kiss mi rassclaat. Mi, no, no, I'm not talking about them. I'm not talking about them. Mighty God. Mi just a seh mi experience with them is not lovely. Mumboclaat. Mi seh I did a go clean in deh. Excuse me. Mi nuh clean in deh. Cause mi and my mother do have a likkle cleaning company, so a nuh nothing fi mi clean yuh house. A regular thing fi mi. Sky! Mi bumboclaat, it hurt mi, yuh pussy hole a true yuh didn't even know. Parry, no sir. Nah see bad man, a more think. Nuh bodda feel like seh a nuh everybody mi talk bout, cause mi talk bout di pussyclaat Yankee dem too, cause dem nah see. Dem bloodclaat nah see. That's why mi nuh really nyam from people, bad man, yuh see mi? Anytime yuh see mi go a people yard, bredda, mi observe everything. Yuh cyaan cook gi mi, cause mi very scandalous. I mean, I go scandal yuh a yuh own a place, bredda. So mi rather just seh, yuh know seh mi good. Eh? Mi rather just tell yuh seh, yo, mi good, man, mi good. Yuh see mi, I seh mi eat already. Yuh see mi, mi eat already. Mi go deh, yuh cyaan gi mi nothing fi nyam, a pussy hole. Yuh mad, man? Mi go a one Yankee yard already inna bout 2013 deh, yuh know, bad man, and mi a tell yuh seh, yuh see when yuh look inna di bloodclaat kitchen, every blood, mi seh, two a plate dem pack up in. Dem, it's like seh plate dem a balance pon dem one another. Mi seh, before di people dem wash up di plate dem, yuh know, yuh can see seh people dem a balance a go up like dem a try build di highest plate pyramid to bumboclaat. Nah see, man. Eh? That's why yuh never deh out pon di porch and yuh hear people talk bout, "You want something to drink?" Don't go in deh go buy yuh want nothing fi drink, man. Buy yuh own a shit and drink dat, mi friend. Because dat nah go, yuh know what I'm saying? And di baby dem love fuck inna batty. So a nuh like seh a just Asian dem a talk. Di Asian and di baby dem love fuck inna batty. Dem call it bullying. Dat dem call it. Dem jump woman like a man dog inna dem ray-ray. Dem like it and dem bully gyal dem. That's why mi always a tell dem seh, don't, two a unu hole rub out over deh. Two hole. Eh, cause dem haffi use di two hole. Move, unu think a lie? Any Jamaican gyal deh wid a Bahamian man right now, as in, him try, him a try yuh batty, mi a tell yuh, because a weh dem used to. Yeah, man. A weh dem people a tell mi, man. Mom seh, yo, yo, dem bwoy deh from inna di other high side a island dem fuck inna yuh batty now. Yo, what yuh hear di yard man dem a seh, yo, want yuh wipe pon dat, yuh get a thump inna yuh mouth. Yuh feel like mi a deal wid dem likkle man deh a work yuh, man. Work yuh round a back deh, mi friend. Mi a tell yuh God Almighty truth. A some bwoy weh yuh haffi scared a bwoy yah inna foreign street yah, mi general. Because di Jamaican gyal dem can tell yuh, yuh know. Nuff a unu do it. Fuck two Asian bwoy, cause one thing dem a clown wid money. Dem wi gi yuh. Yuh see mi? Nyam yuh pussy now, lick out yuh batty hole right now. A fi dem thing dat. Mek di yard gyal dem tell yuh. Regular. Dem bwoy deh drink dem. Yeah, man, mek a Jamaican gyal tell yuh. Asian bwoy dem frequent wid di money. Nyam out dem likkle front, lick out dem back. Yeah. And di Bahamian bwoy dem too. Jamaican man a foreign kill yuh wid bun, man, and beating. Eh? Alright. Yuh not inna yuh country. Jamaican man dem a foreign kill yuh wid bun and beating, man. And baby mother drama. Mighty God. Eh? Mi seh, kiss mi rass. Mi seh, yo, as a Jamaican gyal, yuh go through di worst ting dem a foreign, mi friend. Mi nah ask yuh, Jamaican gyal dem, dem cyaan tell yuh because, oh God. Dem wi tell yuh, Jamaican gyal tell yuh now, oh yeah, di Asian dem, yeah man, di bwoy dem kind, yuh know. But dem love do too much freakiness, and nyam out yuh pussy and a lick out yuh batty hole and waan fuck inna batty and dem sitn, and dat's why mi nuh like dem. Yuh see mi? But dem wi gi yuh likkle money. And di Bahamian bwoy dem too, a so dem stay too, dem freak out, man. Yuh see mi a seh? But di yard man dem, bun, beating, kick and lick fi days, man. Up a foreign. Yard man live a jail like ching to pussyclaat a foreign. Yuh understand mi? Yuh nah see so much. Yuh, when yuh see Asian dem a jail, yuh can know weh Asian dem did deh for, fi thief. Fi go scam and dem likkle sitn deh. As soon as yuh see a blood, and mi know it, Trinidad, fuck yuh, what it do, dem love it. As soon as yuh see a yard man a jail a foreign, ask di pussy wah mek him deh deh. Eh? Pay lick him lick fi him gyal, man. Yeah, man. Yuh know, some baby mother lock mi up, man. A big idiot gyal, eh. Majority a di bloodclaat time, beat him beat some a di gyal pickney a reach deh. Yuh understand mi? A seh, no, some a di baddest man dem never ketch it wid weed yet, never none a dat. But di baby mother lock up him dirty bloodclaat. Yuh know. Thank you guys for the gifts. Thank you guys. What? Jamaican man dat fi yuh, man. But di rest a one dem? But di Jamaican man dem come a foreign come seasoning. Mi nah stop beat unu. And mi a go talk right yah now. Nuff a unu gyal a go waan underneath di live a go come tell mi seh a lie. Mi a bloodclaat tell, a waan slam up yuh head inna one wall. Unu waan hold it down fi dem batty bwoy yah too long. Nuff a unu come a bloodclaat foreign come freak out. Di Jamaican man dem mi a talk bout now. Right yah now, nuff a unu Jamaican bwoy Yankee out more than di Yankee dem. Right yah now, mi have a Yankee brother-in-law weh deh round mi every day, name Slim. Not even him a nuh Yankee like how unu a bloodclaat Yankee. Not even unu walk and nyam every bloodclaat ting pon two foot, bwoy, and a come gwaan like seh unu a some good bwoy. Some a di time, all di time, some a unu baby mother dem hear or some gyal a talk bout unu a nyam out dem front. Unu a bloodclaat talk bout a lie. A serious sitn. Jamaican man come a foreign, come turn di biggest freak dem, and then bun yuh out inna di forward. But as soon as di man a gyal lock down, ready fi nyam pussy, like a ready and a gwaan like seh dem a pussyclaat idiot. Right yah so. Whole a dem come freak out. Nyam a gyal fi first time. Some a dem a not even dem first time, mi general. Yeah, right inna foreign yah so. Eh? A who dat somebody yah? Bredda, yuh look freaky. Come off a mi live. I don't like yuh. Yuh didn't even follow mi, youth. Wah happen to yuh, mi friend? Don't play with mi. Look like a bloodclaat waste man, father. Eh? Di biggest freak dem a foreign now. All inna bloodclaat car back unu deh as yard man a nyam out pussy, mi friend. Inna mi. Weh unu see right yah so, mi seh a dem time dem mi wish I did buss. Eh? Yuh think a now mi know people business? Whole heap a years now mi know people business. Mi memba one night, yuh know, because mi don't like piss inna club bathroom, yuh know. So I will come out through di front a di club and go inna di parking lot and go in between two car go piss. So dat a my likkle ting weh mi do from dem longer out deh. One night mi go out deh, bend down, a piss. All mi do a mi hear dem seh, "Car right deh so a rev out a shake." Yuh know mi nah move. Mi deh deh and mi a watch di selector a beat out one gyal. But di selector weh in deh a fuck di gyal, mi know him and mi know him woman. Yuh know, bwoy, mi a tell her seh, yo, mek mi tell her now, if I did wed mi bagga bagga, yuh see, man. Mek I did wed mi bloodclaat bagga bagga. I woulda cya back yuh name, yuh fuck. Eh? When I done wid yuh name, I carry yuh, bring yuh, drag it. Eh, why? Mi seh mek I did know. When mi a pestilent, I woulda carry yuh down. I woulda brought yuh straight down to di floor, bwoy. I would bring yuh down. I woulda talk bout yuh. I woulda mek yuh baby mother know bout yuh. Eh? I woulda mek she know bout yuh nasty bloodclaat. Bumboclaat. Eh? See nuff a dem. Mi memba inna di street. What time nuff a dem know seh mi a one sodomite, yuh know. Cause memba, yuh know, Before mi a dress like bwoy full time, mi used to inna pussy printer dem, bwoy, yeah. Hot! Sweet piece a sitten. Everybody waan suck mi pussy, mi friend. A nuh joke. Jamaican man, a just because a fi mi likkle condition. A nuff a unu mi did waan bow out. Unu mek mi never born special, and unu see how much pussy unu nyam. I woulda go unu, I woulda rub unu all bout inna it bumboclaat. Mek unu pedal and wheel unu tongue all bout inna mi crevices, bad man. A wah dis a one yuh want, yuh know? Mighty God. I did waan junjo out unu bloodclaat. A so mi know seh unu a bloodclaat freak. Nuff a unu, all gyal draws. No, mi friend, alright, unu gwaan. Mi nah play no much. Eh? What condition mi have? Nuh worry bout dat, mi friend. Gwaan go Google mi. If yuh go up and go Google right now, write mi name and yuh see it. Mi nuh have no time fi explain. Gwaan go Google. I'm big like that. Go Google it. Eh? Go Google my name and you'll see it come up right there. The many articles that was written with me. I have been written up. Hello, Rachel. Good evening. How are you? You have beautiful boy. I'm telling you, there's nothing pon this bloodclaat earth but this gyal never do yet. Me, I live my life throat to throat, my gyal. Mi a tell yuh that truly. Like, all the summer suck balls. Real nice and true. Yeah, gyal. Mi crazy like that. Mi outside with the badness from dem early out years, I must test out myself. So when time mi hear nuff a dem seh, yo, the girl deh did test out. Mi know what mi know, I know mi bloodclaat know. I've done every bloodclaat thing. I just inna mi body alone, mi nuh fuck. Swear. Yeah. Mi never have the stomach fi it. Mi never tell no lie. Mi never waan cripple. 'Cause mi hear seh the crippling is real, my love. Yeah, mi hear seh one likkle misjoke, yuh bloodclaat cripple round a back deh. So mi never mek nobody touch mi inna mi ray ray round a back deh. Yeah! But mi do mi big one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yuh crazy. Yeah, mi haffi do it because yuh haffi sustain yuhself as a gyal, yuh know. Know yuhself as a bitch, yuh know. Yuh cyaan just a gwaan like yuh a bloodclaat idiot. Yuh haffi know yuh mouth. Yuh haffi know seh a nuh hood yuh waan suck, a pussy. Yuh understand mi? Yuh see when mi differentiate seh a pussy mi ting deh. Crazy, mi never bisexual. Yeah, mi never suck hood and pussy same time. Why would I do that? Yuh crazy? Hey, look, oh, hey, 18 and over, gwaan go suck out yuh mama now.